Dokter dari di luar ada kamu dari budak budak tanggung yang semoga mereka dari kita nó bắt một người tăng vào lấy luôn cái tăng không khác hả gì đen thì đó cũng phải rồi orang mulai tapi keren itu lo karena kawan itu kita mencari harus sih memang saya kita mencari kata lo kosong kan bukan lainnya puliano sini media na hambai ya faro sung tini paisa kamlogo sung paijaka tan himala sung angkoksa tiba motoni adong asam bari hal hal nenggoi an bumung kai trisit deburma tei an logi tongo sini posin jamosro ne vice chairman manuk deburma tei logi tongo sini takuk niren deburma ne bini busla akra sung tini paisa kamlogo sung paima karon ka bono sini takuk niren deburma bini saksuri belake hamia bo paralysis nongjak bini yak yasa yakung yasa kicepan lori mia awan bagai sung khnawoi sung sini bukarok tongkhe bagai sung bono gari ni bisingtei sung sini bogar ni bisingtei kai sung bono kihisa subona hini phajaka tei bono sung bisi kebang ni mihon angku se kisim se dilekya tei sanamo sung hangka kai busakango bono je soy manai rok je kha ganang mai ganang rok bono subona bagai sung koyo bini sak sori rok tebo kaham kai treatment khaimana bagai sung bono soy makai belake hamnai aba haine sung sini lugurno kongongo asuno hambai babok rai lokthong tiba mutai lokthong hambai